Halo guys, selamat pagi. Hari ini ngaspal perdana bersama Blizzard 5. Hari ini cukup ke wilayah Swarna Sutra dulu, karena udah lama nggak goes. Kaki-kaki masih belum pada lemes ototnya. Oke guys, kondisinya masih sepi, belum banyak yang goes. Lihat nih, masih belum banyak atau malah nggak ada nih orang yang goes. Oke guys,